على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول المؤلف دكتور عبد العظيم البدوي حفظه الله هاري بكرمكو ببندا من دفتر ويتين دو الوجيز ان جانغون ها هewtuɗen ka wajibatu salat wajibatu as-salat hare non wano ka deftere ɗo himo waɗi arkanu salatu wa faraiduha himo waɗi farillaji julde nden kañum e arkanji mum ndin o waɗi wajibat o waɗi sunan defte ɗeya kañum innay tu woni wajibat jilliɗe wajibat kañum e faraid ɗin fof ko gotum o waɗoya sunanu salat. joni noon musidɓe juɓe koye senni kon woni wajib sinnama goɗɗum ko fard ma ko wajib haray kon ɗum faandi haray ko faandi ko wondema ma talaba shari'u fi'lahu ala wajhi lluzum ma inne haray ɗum ɗo ɗe duwaɗe weddude alwajib ma talaba الشارع فعله على وجه اللزوم كل وني دون كو وني واجبي كوكو جيدو سريع الله سبحانه وتعالى يمر ما يا ودو o inni waɗira ɗum ɗon kadi forcé andu ɗum ɗon ko wonno yawre ma ko farde ko wajibi. jon noon o inni kañum kadi wa yuaqab tarikuhu wa yusabu fa'iluhu kunno ilete alwajib koko tawata hara allahu subhanahu wa ta'ala on ɗaɓɓirima nde hunde ya waɗu na e sago ma dey ko ya waɗu forcé par ce que mo andi ko hunde nde wawɗa. allah subhanahu wa ta'ala innatama ya waɗu hunde forcé haranga watande wadde seede mum tuma o inni ya dara juula tuma hewti ka wata darade o inni ya jooɗo o inni sa hewti kadi ka tawatanga wata a jooɗade o inni on ɗum ko ya waalo. donc en andi kala ko inni ya waɗu ala wajhi lluzum andu ɗum ɗon koko wawɗa tuma hewti ka wawata ɗo o haray emo yafanima yeeso ton. donc wa yuaqabu haray neɗɗo on no lettire so acci wajibi himo mante yoɓire joddi moƴƴiri si tawi woni o golli golle ɗen ko ɗum ɗo inete alwajib. haray noon en andi jaka ko oɗo mi manitoto ala wajhi lluzum wa yuaqabu tariko go'o ɗiɗi tati ko woni wajibi koko allah subhanahu wa ta'ala yamiri waɗugol. sunna kañum kadi allah subhanahu wa ta'ala no yamiri on ɗum waɗugol ɗi fof allah subhanahu wa ta'ala no yamiri waɗugol wajibi waɗugol fard waɗugol sunna waɗugol mandu. himo yamiri kadi a tertagol mun ko ɗum woni makruh woni ko makruh on ko noon ko tanzihiyan ma ɗum ko tahrimiyan mo haɗi kadi waɗugol haram. jaka en andi kon to ɗi serti ko ɓe mi manito ɗe toɓɓe ɗo tati kala ko allah yamirma ya waɗu tawi na forcé andi ko ɗum ɗo woni sunna. kala ko allah yamirma ya waɗu tawi hina forcé haray ɗum ɗon a yandu ɗum non ko sunna. hara kadi par ce que si tawi woni hina forcé o lettatama sa tertike sa waɗi noon mo yoɓete donc kala ko allah inni yondema ya waɗu pellet andu ɗum ɗon ko wajibi hoorema. joni haray musidɓe julɓe ko ɗo ono taksim ɗo ko taksim on ɗum ni usuliyin ko jannguɓe usul ɓen waɗiri oɗo taksim ni haray nayi en ɗettu si hadisaji ɗi no wolde fi wajibi wano ka nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam maki ɗon wondema haray lootanagol juma kon ɗum wajibun ala kulli muhtalim wajibun nulaɗo maki wajibun ala kulli muhtalimin haray lootagol ngol o wajibi ɗo o wajibi faandaɗo ko hadisa ka nulaɗo maki ɗo wona kanko ni oɗo wajibi ko firi ko wondema haray lootagol juma on koko haani ɓanginali ko farilla ko sunna ka ko ɗuma. jaka en andi ka hadisaji si innama wajibi ka hadisa ka nulaɗo maki ɗon na faandaka ma tuliba shari o fiɗaw ala wajhi lluzum la oɗo wajibi ko feere oɗo ko karama ko ɓen windirimo ni oɗo noon wajibi ko yamiraɗo ko waɗugol hunde nden ɓangina kasi ko farilla kasi ko wajibi kasi ko honɗum.
donc enen andi wajibi on ka hadisaji no serti wajibi on e ka fiqhu nderga ɗo ko naati hen ɗo ko ɓay woni ɗo wajibatu salat joni noon ɗo yen andu natan ko woni wajibat ko be famen ma talaba shari'u fi'lahu ala wajhi al-luzum wa yu'aqibu tarikuhu wa yusabu fa'iluhu woni wondema wajibatu salat haray ko ɗum woni wonɗi wajibi ɗin ka nder julde takbiratul intiqal ko wiyete takbiratul intiqal ko takbiraji ɗi waɗata ɗin fi iwgol e rukunu yaha e rukun ndelan yahana ruku mi waɗa takbir ɗo ko takbirat ji ɗin mi waɗana takbir sila yahde sujud allahu akbar allahu akbar allahu akbar waɗugol takbiratul intiqal ɗen mari façon ji ɗiɗi e takbirat ji ka nder julde ɗa waɗi takbiratul ihram ɗum non koko natugol ka julde wa huwa ruknun min arkani salat amma takbiratul intiqal fa huwa ka deftere ɗo ko mina alwajibat ka defte go ko mina sunan wa qawlu sami allahu liman hamida wi'ugol kadi sami allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu haray allah subhanahu wa ta'ala haray no nanude komin woni mo yettude kon haray rabbana wa lakal hamdu ko an tun haray ko ɗum woni yettore wonani ma ɗo noon kañum kadi rabbana wa lakal hamdu riwaya gono woodi allahumma rabbana wa lakal hamdu haray ɗiɗi kala heɗi selli عن أبي هريرة قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لاتن إذا قام إلى الصلاة سبدرنك جلد يكبر بحبر حين يقوم تمن بدرته ثم يكبر ɗum kañum kadi ɓe habbira hina yarka si tawi woni ɓe wadde ruku thumma yaqulu hoto ɓe wiya sami allahu liman hamida hina yarfa'u sulbahu min arraka tuma nde ɓe ɓantata keeci maɓɓe ɗin ɓe iwa ka darde thumma yaqulu wa huwa qa'imun ɓe maka kadi hara koɓe dariɓe rabbana wa lakal hamdu thumma yukabbiru ɓe habbira kadi hina yahwi tuma nde ɓe ko ɗum woni tuma nde ɓe yahanta sujjoygol summa yukabbiru so howti kañum kadi hina yahwi tuma nde ɓe ugginoyto fi sujudon summa yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu tuma nde ɓe ɓattata kadi hoore maɓɓe nden ɓe habbira summa yukabbiru hina yasjudu summa yukabbir hina yarfa'u ra'sahu ɓe habbira tuma nde ɓe sujjata ɓe habbira tuma nde ɓe ɓantata salla maɓɓe on summa yaf'alu dhalika fi salati kulliha hatta yaqdiyaha ko noyi ɓe gerdirta e julde maɓɓe nde ha ɓe lalla nde wa yukabbir hina yaqumu min thintayni ba'da al-julus haray kadi ɓe habbira si tawi woni ɓe immandike ko ɗum woni jonde ɗiɗaɓere nden raka ɗiɗaɓere nden si ɓe immanike tataɓere nden ɗon kañum kadi ɓe habbira wa qad qala sallllahu alayhi wa sallam nulaɗo maki sallllahu alayhi wa sallam sallu kama ra'aytumuni usalli juulire no hirɗon ni miɗo juulira jaken andi julde nde ko ɗum ko amrun tawqifiyun julde nden kono nulaɗo juuliri ɗon on tigi duwa juulirde kala ko tabiti tawi nulaɗo wonano juuliri sa juuliri noon allah yoɓoytama saabu haray allah subahana wa taala haray kono nulaɗo saabu ko allah immini allah maɓɓe yo ar yeeto en ko honɗum allah hiɗi e ko honɗum allah añi sa waɗi ko allah maɓɓe yamira haray ala joddi وقد أمر بذلك مسيء صلاته هرين لا يمري بن لو جلد مندين فقال بماك إنه لا تتم صلاتي لأحد هرين وني جلد قد يمتم تامل الناس أنهم بهم حتى يتوضع ها أسلقه فيضع الوضوء يعني مواضيع وتم لسلقي أنفس ثم يكبر أنتم أهبر ويحمد الله قدوني ويتألى ويثني عليه أمنتم ويقرأ أجنب بما شاء من القرآن يركو تائنا نمو القرآن ثم يقول أنتم ويا الله أكبر ثم يركع حتى تطمئن مفاصله كدوني أهبر ووضع ركوع ها كدوني دادي مكو دي فو ديجا إلى أي غادي ركوع دوسا ودي دي كوها دادي ما دي فو ديجا بدو ما دي فو ديجا ثم يقول أنتم بما سمع الله لمن حمده حتى يستوي قائما ها كنيم كدي بي سبب أنتك ها ببانتو فيو بدرو ثم يقول هوتي بما كدي الله أكبر ثم يسجد بسجدك حتى تطمئن مفاصله ها كدولي دادي ما بدي فو ديجا بدو ما بدي فو ديجا ثم يقول رفتك بيبيا الله أكبر ويرفع رأسه ببنت هور مبنين حتى يستوي قائدا ها بفتن ديرك بجودي به ثم يقول الله أكبر بما كان الله أكبر ثم يسجد حتى تطمئن مفاصله بسجك يمكن هاتر مبنين فوق دون ديجا دادي مبنين فوق ديجا ثم يرفع رأسه فيكبر ببنت قد سلم بهبرة فإذا فعل ذلك سيتيوني أولي دون فقد تم صلاته هرجل جمال التمي لوكو بفعل أيات حديث دو داي أنتي imborni tu hawja daro la ka yawɗawu ɓe hadisanko illi nulaɗo si sujjiɗo wonayno ha deeƴa ɓandu maɓɓe ɗum fof deeƴa ɗaɗi bebbiɗiɗo ɗin fof deeƴa si ɓe ɓantike kadi ɓe ɓantoto ha piiji ɗin fof deeƴa ko doyi ko ɗum ɗo innete itminan
التشهد الأول هاري ديدابون ادر واجبات يدين كدفتر دو هاري كدو ودي تيغول أرانوم دو سبو إتام ابن مسعود قال بماكي إن محمدا وانما بلت نلولا صلى الله عليه وسلم قال بماكي إذا قعدتم ستيوني أجودنك في كل ركعتين أكلا درد ديدي فقولوا التحيات لله والصلوات والطيبات السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته كدوني هاري هيورانغو جدي فوق عن الله ودني والصلوات على جلد فوق عن الله ودني والطيبات لا بدي كان فوق عن الله ودني السلام عليك هاري كيسي يودي إما أيها النبي أنغو النباجو ورحمة الله يرمي أن الله دين وبركاته كدوني إمو إلي جمكني السلام علينا هاري كيسي يودي أمي وعلى عباده الله صالحين إيه بأن مؤمن أشهد أن لا إله إلا الله رويت على نفوه rewowo yawmal qiyama illa Allah subhanahu Allah wa ashhadu kanyum kadi bisedike anna muhammadan wonde ma pellat nulado sallallahu alayhi wa sallam abduhu ko jeyaɗo makko wa rasuluhu e nulaɗo makko thumma liyatakhayyar on tuma sontigi gayni jangude ɗum ɗo o suɓo ahaduhum ara goɗɗo e mon yo suɓo mina du'ai e du'awji ɗin ajabahu ilayhi ɓuranɗomo moƴƴude wo haray e tabituɗi ɗi ka sunna haray suɓoɗano dewtaɗo kala du'awu mo waɗuɗa tabituɗo ka sunna wona de du'awu mo tawata ko an sijjani hoorema wowla ton inde himɓe wowla ton inde ɗumala falyad'u bihi rabbahu o noddira on ɗon allah makko subhanahu wa ta'ala وقد أمر به النبي صلى الله عليه وسلم المسيء صلاته نولا يبري أو بنونو جلد مودو فإذا جلست ساجودك في وسط صلاتك تمبر جلد فاطمئن كنودي هذا دينو وافترش فخذيك اليسرى كنودي جون ولا يهون بوسما enen illi nane nden tumma tashahad enen e woliɗoɗo jooɗa gongol kolno jooɗorte koyema jooɗoroɗa a tawarruk ma ɗum jooɗoroɗa al iftirash haray noon si tawi woni kaka juulete nayyi fof sa jooɗo ɗiɗije ɗen koya jooɗore nde iftirash enen e misilo fi mum ɗo si tawi non woni haray jooɗande sakkitororde si tawi woni ko fala ma ko alansara ma ko gueƴe haray ɗum ɗo ma ko futuro jooɗoroɗa ko nete a tawarruk ويجب هذا تتبول كدلو ودي عليه اون لدون اذا قام الى الصلاه سو درنك جلدن ان يتخذ اوجوغي تو سترة هيدو دي بين يديه يسمكو تملع المرور امامه هردون هذا ريوغول يسمكو وتكف بصره دون كدلو هذا جيت مكو دين ونما يدار اما وراءها اكوني باو ماكو يسو هذا دوا ود هيدو دي فيتا دوما تا جيت بعد لا يدار يسو السهل بن حسمة اتما يودو كدي قال بماكي قال رسول صلى الله عليه وسلم نولا ماكي إذا صلى أحدكم سيقول وجولي فليصلي إلى سترة هري يجول كتوة هيدو دنودي وليدن منها يوبت هيدو دن لا يقطع الشيطان عليه صلاته هري سوالي نون سيطان واتاتا جودي كدو دي جلد مكوني وعن ابن عمر اتبع سيدنا ابن عمر كدبلو كدماكي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نولا ماكي لا تصلي الا الى السترة تاجول ديس ولا هراء دوادي هيدو دي يسما ولا تدع عهدا يمر بين يديك تأتو هي غوتو روا يسما فإن أبا سي أنتك سالك غوتو فعلا ما فجد يسما أنتك سالك فليقاتله كويا دجمو لا يا هبو مدي هدانو سبو هبو غول مغول كجول هو يبطل الصلاة sayi a uttike ɗo ayni nulaɗo no maki falyuqatil hu yontigi haɓumo ko ina tawi no illa kala ka waɗuɗa hare anga yalti ka nder julde ko illa ɗo ko lil mubalaga sikki kaka fantigo hakke ko tawata hiɗa duwa etade eteteɗɗen fof fi taw tigi rewu yeeso ma ɗum ɗon landindina wasi tawi woni ko hare kono na yamimi on tigi de unto piira ko hadis o faani ɗo falyuqatilhu yani falyadfa'uhu daf'atan shadida yo duƴu on tigi duƴande sattude si tawi woni hila julde goɗɗo foti kemi waɗani kono lahi mi memugo haray noon angal famugol ɗum ɗon kañum kadi simi faami ɗo falyuqatilhu yon tigi haɓuma haray ko ɗum woni ñande pirete ka julirde gam fa illa ma'ahu haray no woodi e o neɗɗo faalaɗo taƴutugol julde makko nden alqarinu wondiɗɗo wa huwa cheytan haray on neɗɗo ɗon no wondi e cheytan wa tatahaqqaqu sutra haray noon kañum kadi no haray sutra on ko ɗum woni haray no wawi wonde bil jidari no wawi wono maadi wal ustuwan hino wawi wonude innen koynete ɗuma so ustuwan hino wawi wa tugalal ɗa wawi adda tugalal ko woni woto wallina yeeso ma wal asa al mahrusa ɗa wawi kadi irugol lekku hila si tawi woni a lekku hilo ɗon ila wawi ko irude a yeeso am
wondema haray kun ɗon kañum kadi haray ɗumallike kono ɗon haray no hiiɗa kala komi waɗata yeeso kami juulata ɗon wona yomi fewtin kami a fewti ɗo sike hinayi mi fewtin ɗo wona kuntamum ɗo ni mi fewtina kum ɗo la koyemi yiilu kun seeɗa ka nano ka ñaamo ma ka nano fiwata mi fewti e makko wasi tawi woni mi jembintina woni rewaɓe sana mumen mais bandage faami sila juulude sila wallinde goɗɗum a yeeso an koyemi walli yeeso an ko gonga kono koyemi naɓir seeɗa ka ñaamo hara mi fewtira e hoore komi wallini ɗon ko ma ɗum si himɓe hino gon sengo ɗo mi wallinira ka nano fiwata mi nandintino e himɓe rewayɓe ɓen sana mum warra hilati hiɗa wawi kadi wonde si tawi woni ɗa mari baɗɗateri joni hara hilla mari a puccu malla mari otowal o leyomi juuluɗo ka lawol himɓe ɓe feƴƴa mi ara mi gara otowal an ngal a yeeso ɗo mi juula otowal ngal wona heedode hakkude an e yimɓe feƴƴay ɓen yariduha haray ko ɗum woni o waɗa baɗɗateri on yeeso makko fa yusalli ilayha o juula e ɗuma hoore mabba wa aqallu ma yujzi'u misla muakhiru arrahal ko haray noon ko ɓuri fanɗude e yonugol ko waɗete konko innete a sutra haray ɗa wawi waɗo ko innete arrahal si ɗon andi ka goɗɗo si tawi woni ɗa jogui aba puccu ka jooɗete ɗon haray hiɗa wawi ɗettude ka jooɗete ɗon kadi joƴƴina yeeso ma inde si ko wani tawi woni ko hande catalum makum e ko lande ɗin piiji fof hiɗa wawi joƴƴinde yeeso ma ɗum ɗon kañum kadi yonay لحديث موسى بن طلحة عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نولا نماكي إذا وضع أحدكم بين يديه ستيوني قد من ودي يسم مثل مؤخرة للرحل ونهر كونوني باو كونتجي أمان نطولو فليصلي هل يجول ولا يبالي تهاجم من مر وراء ذلك ريودو يسو دندو ene ngandi wara ado ko no firi ko yeso wa min waraihim barzakhun yani wa min amamihim barzakh wara a wonde hino fira ɓaawo wonde no firo yeeso addunuwul musalli min al sutrati haray noon kañum kadi juulowo no duwa ɓattade ko waɗi kon sutra hinaya joƴƴinɗa jooɗoyɗa ka woɗɗi sinaɗo anga ɓittinanayi kadi jama o an bilalin ittama e seydina bilal annahu sallllahu alayhi wa sallam wondema nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam salla ɓe juuli wa baynahu tawi hakkude maɓɓe wa bayna al jidari hakkude mbaadi ndin min thalathati azru'in haray ko wawi wonde sogande naaje tati haray ko ya etteteɗen fof ka joƴƴintoɗa ɗon ɗuma ara no yoni sogonaje tati wona yo feƴƴu ɓuuri ɗum ɗon si wona ɗo haray anga fantini allah noon nini wala tusrifu inna allaha la yuhibbu lmusrifin wa dhalika ɗum fi halati l qiyam ɗum ɗo noon kosiɗa dara ko si tawi woni kaka dara ko haal daragol ngol kana wan sahl ibni saad ɓeɗo kadi filli qala بماكي كان بين مصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين الجدار هاري نولا دو كجولاينو دون كانيو اكمادي ممر شات هاري حكونde دون واي واسيتاي وني هارك دامول كاريواتا حكونde مابbe kabe juulayno don kanyum e maadi ni seke harno haray wodda ha fi'iti وعن سالم بن سعد ممر شات وكذلك في حالة السجود هراي كدي كنوني في ستايوني كاكا سجود إتا وإذا اتخذ سترة ستايوني أو جوجتي كلون كوين تهيدود فلا يدع شيئا توأتها إفوي يمر بينه وبين السترة توأتها إفوي روا حق مكودو لو كان يمكن يكون ستايوني أنت فتنة ستايوني سميني أنت غريواتا غري مينتو هراي كويا أتو أو فجأة بكتو جدين آمروندو إنه ولا جوني الحالي جداي ودي مولو علي ابن عباس إتبع سيدنا ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي إلى اللات نهر نجولة فمرت شاة كنوني دم الفئ بين يديه يسمع فساعاها كنوني بقوي قل إلى القبلة فادي كبه والي لدون ستراو كنون بفيوتي بجولده بقوي قل حتى ألزق بطنه بالقبلة ها كنوني تيجي مبهو باتي كبه والي لدون سترا كبه قوده دمال كول فيتا دمال كول ريو yeso kaɓe woni e julde no si dambal noon innama ɗo ya gowugol haray hadisa go hino woodi wondema oɗo hadisa no mari riwayaji ɗiɗi ɗo ɓeydi batnahu yani batna hombo ɗo haray ko nulaɗo guwigol ha ɗumalni riwaya go no woodi ko batna ha dammol kol ɓe guwigol ha ɓe guwi reedu dammol kol tigiri fiita dammol kol rew yeso maɓɓe وعن أبي سعيد الخدري أن رسول صلى الله عليه وسلم نولا ماكي إذا كان أحدكم يصلي سيقول من نجول فلا يدع أحدا يمر بين يديه تأتوا هاي قوتر وياسو مكو وليدرأه يدوي أنتي ما استطاع أن أوايري
fa il aba so salike fal yuqatilu yo haɓumo en ini haɓugol mo ɗogol kañum ko faandi ko yo etteteɗɗe fo rawtigire waali wona gere fandaɗo wa il fa illama huwa anduno on taƴitowo yeeso juulay ɓen cheytanun ko seytanujo wa in lam yattahis sutratan so jogitaki lon heedode fa illahu lo kanko haray fa illahu yakta'u salatu haray no taƴa julde makko nden alhimaru mbabba so juuli hara mo wallinali ɗum ɗon mbabba rewi yeeso ɗon andu julde makko nden boni wal mar'atu si sonnajo rewi kadi yeeso ɗon andu julde makko boni wal kalbul aswad e bareru ɓaleru ɗo non kañum kadi oɗo hadis wallahi jadal kasir loka nder defte jale mazahibji buy illi ɗiɗo hadisaji kodi mansukh seke ɗi gollitirano kono ɗi montama ɓe ko illete haray o sifa oɗo hadisa ma zala akhz wa rad karama koɓe gono jaɓi karama koɓe gono pooɗi haray koni kono noon ko illete hadisaji ɗin long par ce que hadisa on haray himo tabiti koko mo selli kono est ce que ko nasikh ka la munasikh wa hunaka waqa alkhilaf وعن ابن ثابت عن ابي ذر قال اري بماكي قال الرسول صلى الله عليه وسلم اذا قام احدكم يصلي سبوت من جولد فانه لكنكو يستره اذا كان بين يديه مثل اخره الرحل هذا يكون ولي ودو هيدو de yeso makko hay si tawi woni kaka sakitoro baɗɗatiri a makko fa illa yakul bayna yadayhi mislu akhiri rahal so ala non ɗum ɗo fa innahu haray no julde makko ɗen yaqtaw salatahu alhibar haray babba no wawi taƴude julde makko ɗen wal mar'atu sonnajo no wawi bonno julde makko ɗen wal kalbul aswadi e bareru ɓaleru qultu o sahabajo ɗo ɓe maki ya aba zar kayo seydna aba zar ma balul kalbil aswadi min al kalbil ahmar haɗay ko ɗum sertini bareru ɓaleru kañum e bareru boɗeru min al kalbil aswad kañum e bale ɗuma bareru ɗuma soyɗu ndu kala ɓe maki yabna ahi kayo ɓiɗɗo siɗɗo an ɗo ɗo seke koynugol musidɗo an sa'altu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam mi landike nulaɗo sallallahu alaihi wasallam kama sa'altani wano no landorɗo lalli mi landorimi kadi nulaɗo fa kala nulaɗo maki kalbul aswadi bareru ɓaleru cheytanu naɗay ko cheytan donc ene andi bareru ɓaleru ɗum ko illatul hukme wonni ko ɗum ɗo jannguɓe usul ɓe inata illatul hukme nulaɗo ɓangiɗiɗo ko fi holɗum joni ɗon ko inata ɗiɗo masalaji ko ɗum ko tawqifiya illa ka tum be haqqille maɗa hewtito ko ɗum sertini bareru ɓaleru e ɗum dina kanko ni iniri ko ni sa gomɗina yaw sa gomɗinali malayka kañum no gomɗiɗi jilla no gomɗiɗi ɗuma ko yeddata Allah ɗum ɗuytata laamu makko ay fus tahrimul mururi bayna yaday l musalli haray ɗon no harmingol rewgol yeeso juulowo an abi juhaymin ittama e oɗo kadi qala rasul sallllahu alayhi wa sallam nulaɗo maki law yalamu l marru si tawi woni taƴitowo yeeso bayna yaday l musalli yeeso juulowo simo anduno mada alayhi ko ɗum fawimo e bakkatuji la kana o laatotono an yaqifa nde o darotono 40 capannayyi hayran lahu no ɓurnumo moƴƴande min an yamurra bayna yadayhi e o neeyo taƴitu yeeso juulowo o yino nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗo ɓeyni tun o darotono capannayyi ronkuɗen andu balɗe capannayyi lebbi capannayyi duuɓi capannayyi ɓe ɓanginali hande kadi karama ko ɓeɓen inni ɗinɗo fof no natori ka yewtere no wawi wono duuɓi capannayyi no wawi wono balɗe capannayyi no wawi wono lebbi capannayyi sutratul imamu sutratul ma'mum amma noon si tawi woni imamu on waɗi heedode ka juulata ɗon hay ɓawɓen kañum waɗali haray heedode ko imamu on waɗi kon ɗum ɗon haray jokki haray ɓeeɗa waɗani jama on fof kanko so waɗi haray waɗani jama on fof ittama seydina ibnu abbas